Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Lorraine. Manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napunwanak iti ugali ti katugangak. Isu nga inaramid ko ti may sa abanag, nga isu ti amok a solusyon iti problemak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lorraine. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mama, amok kada kayo ti kaayan ayat ko, ni Lorraine. Lorraine, isu ni mamang. Agmano ak, mama. Kasya na ka ti Diyos. Agtrab-trabaho ka kadi? Wan, mama. Agkatrabahuan kami kini Eddie iti may sa call center. Nasaya at nga rod no kasta. Mama, adda ko makayat mi nga ibaga kada kayo. Masikugan ni Lorraine, isong agkalay sa kamin. Anya? Nagpasikog ka saan kayo pa yan nagkalaysa? Pasensya kayon, mama. Mama, saan kumamot akasta ti pa nagsasauyo? Sa dino nga rod ti pagkasaran nyo. Kaya't ko adito'y balay ti pakaagayan ti kasaryo. No mabalin ko, mama, kat ije Ilocos. Ay saan? Sino ay ati aggastos iti kasaryo? No sika ti aggastos, sige. Ura ije ayan nyo nga rod ti pakaangayan ti kasar. Pasensya ka lang kuman kini Mama, Lorraine. Tapno awanan ti Riri. Sige, uray ije balayulatan ti pakaangayan ti kasar. Sigurado ka? Wanan, tapno awanan ti adu asao. Datatang na ng laangan kan dagiti daddo makakabagyan mi ti pasang atak dito bagyo. Okay. Ket ulitak ti akid daw iti pasensya. Aw-awatem latta ko man ni Mama. Ipagpagapukan ka, Eddie. Isu ti inam, isu arumbang nga awatak. Kumusta kayo, nanang? Ay nasaya at kami mutlat ta anak ko. Sika ngay, kumusta ka matandita? Okay, akla ang matnanang. Saan ka di ang naibagak idin kada kayo? Nga adan ka ayan ayat ko? Awon anak ko, nadakamat mo idin. Apay ka day? Napagtulagan mi nga agkasar kami, nanang. Anya? Masikugak nga mi nanang. Kat ano sa nyo kumaada kayo laangan ti sumang at dito'y bagyo, inton agkasar kami. Ay kat, no kastati ko nam, anak ko. Agyaman nak, nanang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ita, tanalpas ti kasaryo, sa dino ti pagyanan nyo. Mama, mabalin ka di adito'y kaming hagnaed. Mabalin, basta tumulong kayo kadagiti magastos diti unag ti balay. Okay ka dilaan kan ka, Lorraine. Apay kit din asaan, mama. Da kayo laang matikadwami dito'y. Di oray sagot mi aminan ang magastos. Total adang matrabaho mi adwa. Nasaya at mat nga ron, no nalawag kada kayo dayta. Awanan ti paggastusan nyo, Mama. Da kami aminan ti makam mo. Kan tumulong kayo nga agdalos diti balay. Saan na mabalin na siya ti pagbalinan nyo at agabuyo? Awan parikot iti dayta, mama. Agpada kayo gayam iti oras ti sarak, kan iruruwar iti trabaho. Italaang dayta, mama. Amangan no agsukat tumat lang ti oras ti sasarak mi. Agsukat-sukat ngamin ti oras ti sasarak mi. Kasta ka di. Ala, mangan tayo nga roden. Kaya't kunti aginan na. Narigat at talaga ti pangrabii at trabaho. Ad-adda kanyak nang runa kat aginawak pa'y. Ala nga roden, mangan tayon. Tapno makaina na kamatin. Kaasim at ti baby ta. Awan gayam, Eddie. Adan ti bilti danum kan silaw. Ayan ti pagbayad ko. Sige, mama. Itad ko inton malpas tayo amangan. No kasta? Sika ti mangiduldulin iti sweldo ni Eddie? Wan, mama. Siyak ti mangiduldulin iti sweldo mi adwa. At damadlaw ko kin ni mama.
Anya dayta. Kasla na sakit tinakam na asyak ti mga iduldulin iti sweldong. Natap mo laang dayta. Pagbalinan da tao akatulong, awan mo't nga rod sweldo ama itad da. Nagsaya at katibyagan, malpas damangan, maturogdan, ay una yan. Kunakon kat, agong ungat ni mama. Bayam latahan. Saan mo nga ikaskaso? Saan mo asongsungbatan? Tapno saan ako maro? Ala, maturog takit din. Lorraine, ikanak man iti kwarta. Pangusaran niyo, mama. Apay adamagang pailaang. Ti kwarta ti anak ko ti pang tedam kanyak. Tapno awanan ti ado adamag. Mama, ibagayon no anya ti kasapulan niyo, tagatangak. Ur-urnungak ti sweldo mi nga agasawa. Iti kasta, makaipatakder kami mat iti bukod mi abalay. Imot kakit di ah? Imutan nakit din? Sino ayatin ang paadal iti asawam no sana siyak? Ita? Bukbukod ang matan ti sweldo na! Ay, unay matan di kasta pa nagsasauyo, mama. Mano ay ati kasapulan niyo. Ikan nakiti 2,000! Sige, mabiit lang ang ngarod, mama. Dakalan ti tiyan ko, Eddie. Masapol nga agliva kung iti trabaho. Ay katuan ah. Ayun gayam, di mawat ni mama iti 2,000 itay. Anuan na ka no? Tsaka mo makapungtot mo't ididamagak. Bayam latan. Wala, ngamda tamot amin ti aggastos dito'y balay. Apay adumawat pa'y lang iti kwarta. Adamot pensyon na. Kaano ngay ama kaurnong ta iti pagbalay tanukas na. Nang runak at mabayag ajak makatrabaho, gaputa aga nakakon. Dakla kayat nga da maibaga ni mama. Iso abay amlatan. Ay na, Eddie, naimbaglakit din. Kanaira na nga adda ka iji balay, idinagsakit ti tiyan ko. Wen nga rod. Kitam ni baby oh. Nagpintas. Karuprupam. Wen tasyakit nga rod ti inana. Ayun gayam, ni mama kunana sumaruno. Ngam saan pa'y mat nga imay. Bayamon. Bakit nga minen? Ang mga nusanan akabalan ti agpuyat. Kasla saan nga excited iti panaganak ko. Saan kumamat akas ti panunutam ah? Kanayon mo latan isaksakit ni mama. Saan matakas ta? Mala, ay ginanakakit din. Tapno sana kumkumpormi ti mapampanunot mo. Ay, darasag tag-igos, kanakaturog pa'y ni baby. Ang mga numakariingkit di. Ay, kunakon kat anak kariing. Gustong da ito adigos, agbanlawa kon. Amok tong matlaang nga oray dangdanggan ni mama ti panagsangit ni baby. Di na pagan ano nga ubaan. Agmadyong sa laong ti pagragsakan day ta katugang. Eddie, adda baklaan nakasaok ang mga awir kini baby. Kayat ko ngamin manintag trabaho. Sana bale, tanalaing kanumat nga agaw awir day chay. Adun ti inaw awir na. Sikat ti makam mo. No kaya't munti ag trabaho, o di sige. Ni mama ko matipagaw awiran ka. Ngam amok asaan na kayat. Awan waya na amakimadyong. Ken amok nga awan amor na iti anak na. Anya ka di man hindi tang ibagbagam may papangkin ni mama. Amok nga uray anya ti mapaspasamak. Isakit mo latta ni mamam. Uray agdadata amakitkitam ti madi nga aramid na. Anya nga roti kayat mga aramidak, Lorraine. Uray anya ti mapaspasamak. Inakpay laing dayjay. Wan, ngam saan mo ka di akabailan atub ngaran ti madi nga aramid na. Tunggal agtawat iti kwarta, itad kalatta nga itad. Uray amom apagmadyong na. Kaano tanto ngay amakabalay no kastalaong? Anya pa'y lang ti kurang aya, Lorraine. At damat to'y balay apag nanaidan ta. Saan pa'y lakadi nga umdas da ito'y kan ka? Kayat ko ti lumasin, Eddie. Jak maanusan ni mamam. Pues, sursurwam ti makisama, ta makipagnanaid kakit nga rod. Amumat nga tanter aramidam, tako namat amanon ti inaw awir mo nga ubing. Un manang.
Anak mo't laang dagiti kakabsat ko, ti inaw-awir ko. Nasaya at nga rod no kasta. No adda problemam iti katugangak. Awagan naklaang. Ken no sumanao saan mun apan pansinan. No problem, manang. Amukmat kit din ti ugali ti katugangam. Don't worry, kabaalak asalaan. Basta ti anak ko ti ipangpangrona ma. Uray saan mun ang maaramid ti daddo maatrabaho dito'y balay. Ti importante, mabantayam ni baby. Kumusta kayong kininanang, tatang? Ayos kami laang, anak ko. Si Kangay, kumusta kan? Kumusta amat ti apo ko, May? Nasaya at kami latta, tatang. Kano nga ipasyar mo dito iti apo ko, May? Aguray pa'y atatang. Dumakdakkel pa'y sakto ibiyahe. Ket, kumusta amat ti katugangam? Kalaam ka di matlaang. Ay natatang, basit laangan ti pasensyak kan kwa na. Kanayon ngamin nga isakit ni Eddie. Saan na akabailan at ubngaran ti inana. Gagangay day taa, anak ko. Ti may bagak. Anusam, salaam ti katugangam. Agan ano sak tatang, aging ga ama ka ano sak. Ngam numauma akton, hay, jakla amon. Amom ka di manang. Itay napanak gimatang iti siyang pulita store. Si kamot ng ti pagchisismisan dagiti kaaruba at chismusa. Ha? Anya ti bagbagada may papan kanya. Ay na, ti katugangam tinangiwarwaras iti saan anasaya at adamag. Imot ka kano. Ti kano kayat mo, bukudam ti sweldo ti anak na. Sipud kano imay ka dito'y balayda. Ay, saanan kano ang makaigam iti kwarta? Naagom ka kano? Anya? Mama, apay nga ibabaindak kadagiti kaaruba. Apay nga ibagbagayo nga imutak. Anya pay lang ti birukin nyo. Magatang mat amin akasapulan dito unag ti balay. Apay nga ibagbagayo pay lang nga imutak. Bastos ka, anay kamkamang. Kastakit din ti panagsasaom kanyak. Si kapay lang tinakaramid kanyak iti kastoy. Gaputa saan anasaya at aramidan nyo, mama. Rupat korta kayo. Bastos ka talaga. Si katimang patay kanyak. Anya ti mapasasamak dito eh. Diyak makagas. Ipanak iti hospital. Eddie. Kat, kumusta ni mama? Nasayatan ti kasasad na. Anya ka maten, Lorraine? Di mo la ka di mapasensyaan ni mama. Napunuhan ako ni Eddie. Iso ak kinumprontar ko. Dadaulan nakmat kadagiti kaaruba. Di mo la binaybayanan. Masapol pay la makiapa ka kinkwana. Ala, tangay ni mama akanayon ti saksakit mo. Dua kayon ngagkabalay. Diyakon maanusan ti ugali tinang. Iso apumanaw kamin iti anak ta. Anya? Ala, tulungan nak ng agimpaki. Tawan pa'y ni Eddie. Diyak kaya't amakita na ti ipapanaw mi. Ala, manang, sigurado ka iti desisyon mo. Wanhedin, nauma akon. Ala, agan-anad kayo nga rod ka ni baby iti panagbiyahe yo. Numabalin ka doan nak ngagbiyahe. Saan abali? Nayunak ti itad ko asweldom. Ay, okay lang kanyak. Uray saan mo anayunan ti sweldo. Basta si katimang plete kanyak. Agyaman nakiti kinasingpot mo kanya, Hayden. Ay na, nagpo daw matanda ito'y apo ko, May. Ay, Nagpintas nga ubeng. Nan, sak mamatimang saklot. ay aguray ka pa'y mat, Ay nananang tatang, saan nyo apaginagawan ani baby? Kasano? Di mat ipasublat to'y inam. Ay na, imbagpay kada kayo. Tamakitak ti gagaryo iti anak ko. Ngam ti katuganga, jak na puutan asinaklot na ti apo ko na. Ay, nalabos mat jay katugangam. Ang nasaysaya atan alumiklik ka. Ay, ang mga nuan niya pa'y ti mapasamak ijay katugangam. Kat sikat ti mapabasol. Iso nga rod apimanawa ko nanang. Apay ngimawag ka. Anya ti bagang.
Di ka di ipapanaw mo ti amom a solusyon da iti problema ta. Nauma akon, Eddie. Agsenatan. Total, ti inam tinapatpatagkan ka. Narigatan no ipilit ko pa ilaang tibagik di tabalayo. Amangan no adda mapasamak iti inam, siyak pa'y ti mapabasol. Saan kumamata ka sa Lorraine? Urnusan ta kumada ito eh. Agsubli aktukan ka, no kabailan na kon nga ilaban iti inam. Saan kat ajay kanayon asyak ti ang paspasensya, nga uray saan asyak ti basbasol. Ita, adda akon dito'y Hong Kong, Mr. Lonely. Imbatik ti anak ko kadagiti naganak ko. Naragsakak ita iti biyag ko. Awanen ti paka-estresak, ken maipaay ko ti kasapulan ti anak ko. Tuy pagayam mo, Lorraine. Agyaman pagayam Lorraine iti daytoy apakasaritaam. Saan tayo nga ipilit ti bagi tayo nga agyan iti may sa lugar, apuro stress ti ipaay na. Andaan tayo iti husto a panagpampanunot a mga miris, no anya ti pagsayaatan tayo. Tinapateg, awan ti dakes nga aramiden tayo. Ala, idawdawat ko asapay la ko ma, tamaurnos tumatlaeng ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lorraine, manipod probinsya ti Ilocos Sur. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay, musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Louie adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu iti kinalaing ko a makipallot, jak na puutan dagiti mapaspasamak iti aglawlaw ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Louie, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ikanak man iti kwarta, ada babayadan dami ka ken Jessel iti pagadalan. Ita ka din ti panagbayad da. Wen ka nung arod. Awan pa'y kwarta kita. Intun Lunes ton amang tedak. Anya nga awan, kat adamat nakita ka kwartam iti kalman. Ipustak nga rod dayjay iti pallut intun Domingo. Ay una yan, tanapat patagpay tapagsugal mo ngam ti babayadan dagiti anak mo iti pagadalan. Umadunto dayjay. Isu addi ka sumano, tapno sa anak ngagmalas. Kasano nga rod ti babayadan dagiti anak ta? Diin ka pala ngumutang ka ni nanang. Ibagam abayadak intun Lunes. Kasano nga rod, numaabak ka? Mga bako na mga mina, tapno mga bakak. Si kalatan ti mapan umutang ka ni nanang. Tano awan ibayad mo no Lunes, makaamu ka matan nga agpalawag ken kuana. Ala. Sumardang ka na sumanao. Siya kung ti mapan umutang ka ni nanang. Anya ti masapul mo, Louie. Umaya ko maumutang nanang. An-anuam ti utangam, ipalot mo manag. At daw sarak apakipalot nanang. Kat an-anuam nga rod, ti umay mo utangan. At ang arod babayadan dami ka kan Giselle J. pagadalan da. Na, at day palot mo, ngamawan pagbayad dagiti putot mo. Saan abale? Bayadan kayon tuintun Lunes. Basta siguraduam abayadam inton Lunes. Amangan numaabak ka kat awan ton ibayad mo. Di yung amin ununaan ti pan nakaabak ko. Numangabak ka, dubliak ti ibayad ko. Bigbigat, ngamday tamanok mo manan ti aprusam. Bigbigat, isu adi ka mang malas. Panawan nakman ngamin dito'y arubayan. Imbag pa'y dagita manok mo, ta kompleto da iti vitamins. Ag shampoo da pa'y, idinto ta siyak, dinak pa'y maigatangan ka dagita. Ay katuan taipalot ko nga rod ida. Apay, sika, maipalot ka aya. Kastagayam.
O sige nga, Rod. Mangrugi ita, day tamatan manok ti asawaem. Isudan ti kaiddaem. Mabalin ayamat nga asawaan ti manok. Wan tadagitamat la jas ki amanukan ti dungdungwam. Di ka agsaoy ti kasta bakit? Taamangan no agpasugnod dagiti manok. Kat saan na ta pangabakan. At yun ti bayad ko, nanang. Nay, sobra mo't dayto. Bala toyo day ta sobra, nanang. San aya nga imbagak? Adublek ti ibayad ko no mga baka. Apay, nangabak ka. Ay katuan Isu nga rod nagduble ti kwartayo. Ay, kumaya nga rod, ano nangabak ka? Panagkunak. Mangrugin ti panagswertek, nanang. Ay, naanak ko, isardeng muki ding ti makipalot. Ang mga numabawi pa'y ti pangabak mo. Saan yung amin nga ibagbaga ti kasta? Tapno sa anak ngagmalas? Adula amin. Ay, katagyaman na nga rod dito'y balato nga inted mo, anak ko. At iti kwarta bakit? Ingka makipalengke, iti naimas amasida. Kaya naggrocery kamitan. Ha? Nagadun ito a kwarta? Una, nangabak amin dagiti manok ko. Ay, katswerte mga Rod, nabayadam ka din ni nanang. Ay katuna, duble pa'y at imbayad ko. Nasayaat nga Rod. Ngam itala ang aswerte kalakay. Saan mo nga ammo kadagiti sumarsaro no nga aldaw? Na. Di ka man kumontra ako nak. Takasuron ko ti kasta. Alagid din, mapangkan iti pangibabaunakan ka. Adda ka manan dito'y ayan ti manok mo, Manong Louie. Damag ko kat swerte dagiti manok mo. Nangabak ka no amin dagiti manok mo Adda dayta iti panangaywan ka dagiti manok. Ken maysa, di kalidad dagiti manok ko. Manong, mabalin ka diti sumurot kan ka. Inton sumaruno makipalot ka. Ay katuna, apay kidinasaan. Surutam dagiti manok ko. Tapno sigurado ang mga baka. No kayat yo, alaen dak akatulungan nyo ang mga iwan ka dagiti manok yo. Basta datangdan ko tadye tangdan ko. Isumot ti ipustak inton makipalot tayon. Mayat dayta asing-asing mo alaan ka akatulungak ang mga iwan ka dagiti manok ko. Ay na, agyaman nak, Manong Louie. Umay ka. Umugta di tabalay. Taintag merienda. Pagsaritaan tamutan, tisingasing mo. Tugaw ka pa'y. Agyaman nak, Manong. Giselle, umay ka man ditoy. Apay ka di, tatang. Amo mat siguro ni Alvin, akaroba tayo. Wan tatang. Hi, Manong Alvin. Hi, Giselle. Manipo dita. Isun ti katulungak ang mga iwan kadagiti manok ko. Isu adi kayon mas daaw. No kanayon yu ang makita di taparangan. Wan tatang. Halaman nga ron. Ingka mangisagana iti merienda. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Sige nga Rod tatang. Manong Alvin, panawan kayo pay. Mika, ni manang mungay. Aday di parangan, tatang. Saan ka di pa'y analpas ti panagwalis na ijay? Itay pa'y laang nga da ijay. Katno agtungtungtung da ka ni Manong Alvin. Anya launay ay ti pagsarsaritaan da. Diyakam mo, tatang. Ingkayaban, ibagam asaan na adistrobon ni Alvin. Tapno maaramid na ti trabaho na. Sige nga Rod tatang, mapan ko ayaban. Kaano ka di manan ti panakipalot yun lakay? Umadanin, bakit? Imbaglakit din, tanda ni Alvin akatulungak. Sa anak unay amarigatan ang mga sikaso kadagiti manok ko. Kasano ngay numaabak ka? Kinunakmat asaan mo nga ibagbaga ti kasta, tapno sa anak ngagmalas. Diyak nga ron maliklikan ti agdanag. Ama mabawi pa iti inabak mo. Agdublikit di Uray kita Hala, makaamo ka. Ngam numaabak ka, isardeng munday taapalpalot. Agbirok ka laangan iti sabali at trabahom. No makagraduar laki di dagiti anak ta. Isardang kuntumot ten ti agpalot. Sigurado ka? Wen. Araramidak mo't lang da ito'y.
Tanala ka pagkwartaan. Para matlaang iti panagadal dagiti anak ta. Mapan kami, bakit, Giselle? Agan nagkayo alakay. Sabay la kuma. Taagswerte kayo manan, tatang. Alvin. Ne. Alvin kun kunam matlatan ka ni manong mo. Ay, wan gayam. Manong Alvin, kunak kuma. Agyaman hak, Giselle. Ala, mapantanga rodan, Alvin. Tapno santa amala daw. Wan manong. Sige manang. Giselle, mapan kami pa'y. Adto iti pangabak mo, Alvin. Wow. Ninayunak pa'y daytan. Iti kasta, gumagat ka amang tulong kanyak. Agyaman ako na tata. Italang nga makaigamak iti kastoy kadakil akwarta. Kahit agurnong kamat para iti masakbayam. Sa payawan mo't nalpas mong adal. Pudno day manong. Masadutak namin nga agadal. Ken awan mo't lang pagadal ko. Agawa nga ruti agurnong Tagsuswerte tapay. Pacheck, saan nakanayon ti swerteta? Wen, manong. No kasta? Nangabak kayo manan, lakay? Wen. Adto iti kwarta. Agurnong ka. Iti kasta, adda usaran dagiti anak ta. Wan lakay. Ay na, maragsakan akman, tanangabak ka manan. Ingkan tumanan agpalengke ka naggrocery. Wan lakay. Ngam panagkunak. Agi na kayo pa'y amakipalot. Amangan no saan kayo nga agswerte day ti sumaruno. Sige, no day tatikunam. Sana bale. Medyo dakkel mo't day ta pangabak ko. Wan narigatan no maabak tumatla ang daytan. Mika, napananmanan ni manang mo. Simurot ka ni Manong Alvin. Anya? Sa dino? Nagtulagan damot nga agdate da. No mangabak ni Manong Alvin iti palot. Anya? Ado ti kwarta ni Manong Alvin, tatang. Iso asimurot ni Manang Giselle. Apay nga ron adi mo imbagbaga. Saan kayo mo ta nagdamdamag, tatang? Ti awanan ba in Alvin? Saan nyo kadi akayat aparak ni Manang Giselle ni Manong Alvin? Anya nga'y ti masakbayan na ka ni Alvin. Katawan matrabaho na. Makitrab-trabaho mat kada kayo, tatang. Basta, jak kayat dayjay nga Alvin apara ka ni manang mo. Sa anak ka di amay kari iti anak yo, manong Louie. Anya nga'y ti masakbayan di anak ko kan ka. Katawan matrabaho. Tumultulong akmat kada kayo Suswelduan nakmat. Basta, di mo as-asit ganji anak ko. Ay ayatak ni Giselle, manong. Nabayagan na sinong batan nak. Saan mila nga imbagbaga kada kayo? Uray pay. Nukunak aliklikam ti anak ko. Liklikam. Tano saan? Ikatan kan at trabahador ko. Anya ko matidakas na. No makirelasyon na ka ni Alvin, tatang. Awan nagadalan na. Agaywan lang iti manok ti amuna. Uray da kayo matatang. Isumot lang tamuyo. Ngam apay ngay akinayat na kayo ni nanang. Basta, tungpalan nak. Tano saan? Papanawak ni Alvin. Saan nyo amabalin nga aramidan ti kasta, tatang? Addan na pasamak kada kami kan ni Alvin. Anya ti plano mita? Napalalo ti pungtot ko ni Alvin. Ngamawanan maaramidak. Anya nga ron ti plano? Ituloy yulat ti makipalot. Saanan? Isardang kun ti makipalot. Diyak kayat amay sala ang amamalot ti pakiasawaan ti anak ko. Kat anya nga ron ti aramidam no samardang kang agpalot. Agbiro kami kan ni Alvin iti sa bali at trabaho. Kat ni Giselle, ituloy na lata ti panagadal na. Saan ta pa ida pagkasaran? Agtrabaho ni Alvin. Iti kasta, makaurnong iti pagkasarda. Ay, day talagayam ti makapasardeng kan ka nga agpalot, lakay. Kaya't yung asawan, manong. Ilako yung dagiti manok yo. Wan, isardang tanti agpalot. Di awan mo ten trabaho. Agbirok ta iti pakitrabahoan ta. Agurnong ka.
Iti kasta, maikasar mo ti anak ko. Ha? Kahit siya asawen, kaya't dako na para iti anak yo. Anya pa'y nga iti maaramidak. Amok nga adan napasamak ka na kayo. Pakawanan na kumamanong. Ngam ay-ayatak namin ti anak yo. Ala, agsagana ka nga rod, taintun bigat, mapantay ti amok. Ang mga nuadda mo na pangisarkan na kadata. Amom ti ag-construction? Amok Isumat ti sigod at trabaho. Nasayat nga rod no kasta. Agsarita ta itinalapat, Giselle. Anya ti pagsaritaan tayo, tatang. No saan mo akayat aparitak ti relasyon nyo kini Alvin. Ipastag mo nga rod ti agadal. Agkari ka apalpasam ti panagadal mo. Uwen, tatang. Ikarig, agadalak ka na imbag. Agbirok kami iti trabaho kini Alvin. Agurnong iti pagkasaryo. Sana balay. Tumulong akmatlaang iti magastos. Agyaman tatang. Kat, pakawanan da ko ma. No anyaman dagiti nagkurkurangan. Kan nagbasulak. Nakagraduar matlaang ti anak ko, Mr. Lonely. Kat ita, nagkasardan kini Alvin. Awan mat ti makunak kini Alvin, tamalaksid a nagaget, dakkel ti respeto na kanyak. Tungpalen na, no anya ti pagayatak. Tuy pagayam mo, Louie. Agyaman ak pagayam Louie, iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at matlaeng, ta saan mo nga intuloy ti panagpalpalot mo. Saan mo nga insungsong tinagbalin a manugang mo, no di kat tinulungan pa'y a nagbirok, iti nasaysayaat at trabaho. Buano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinga di tinagan a Louie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito yung istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam ang nagpailingad itinagan a Lucas, Manipod, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nairurumanak iti panagriknak. Isut gapuna atim mangkenen ti pusok. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lucas, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya kayo matan manong? Pinagpasturan nyo matan iti kalding tinagmulaak. Pasensya ka na din ko. Nakabulos mat gayam jay kalding nga inwayway ni Ethan. Sana bale, agtubo pa'y mat dagiti kamote makinan na. Ngam maitantan ti panagbagas dano kasta. No asino pa'y tawan may tultulong na, isupay mo't timang perwisyo. Ulitak ti akid daw iti pasensya, nanang. Kan saan kayo amadanagan? Addan tulat ta kati mabiro kak at trabaho. Maikan kayong tumot lang iti igatang yu iti agas yo. Day talangan tinamnamaam, no adda mangayapkan kang agkarpintiraw. Katanya ngay nga rod, nanang. Awan mo tinalawa at talunin tayo adaga. Sa anak mo't akas kini Julian, anak kaadal, isong adda trabaho na. Kat, day ta ti makagapong apalan nak? Kat dadaalan nyo matandag iti mulak? Saan nga rod anay gagara, ading ko? Unay mo ti panagsasaw ni nanang mo, kan ti kabsat mo kan kalakay. Kasla saan da kaakapkapin ano. Isong nga rod anay sakit tinakam ko. Yung awan mo't nga rod maaramidak.
Nagrigat mo't ngamin ti biyag tayo. Isungawan ti maitad ko kininanang akwarta. Ala, agan anos ka lakay. Barang adan tumangayabkan kang agtrabaho. Dahita ti kanayon ko nga ikarkararag bakat. Jay adda kumamot mangayab kanyak iti diretsyo at trabaho. Tapno makaginawa tayo mat basit. Ading, ipagod mo kumamot dagiti manok mo. Ibusan damat dagiti dawa ti pagay ko. Saan ka man nga agin bubos, Manong? Tasyak ti makatultulong kaninanang. Kasano nga ibaga mo ipagod ko? Kasano da nga rod ang makasapol iti kananda no nakapagod da? Kat ikam ida iti kananda ah. Agmalmalam nga addaak iti trabahok. Asino nga iti baunak amang pakan? Idinto tasi ka, awan mo ti aramidam dito'y balay. Oh, di bantayam nga agmalmalam dagiti bagay mo. Tapno saan akanan dagiti manok ko? Makipagpakaasyak kumano mabalin. Ay ngam no di mo kayat, bayam nga rodan. Tapno saan nga iso ti pagapaan tamanen. Nagapuan bakit? Napanak nagbirok iti pagtrabaho ak iti ili, lakay. Ah, agtrabaho ka? Wen, kat adda na birokak. Sana bali, tadakkel mo to ni Ethan. Sa bagay. Ket, kaano ka nga rod amang rugingay? Inton bigatan Nasayat mat nga rod. Isupay ti mabirukam. Nasayata si Mangpet kan bakit? Adda nagayab kanyak nagtrabaho. Dakkel a project da ito'y. Iso nalaeng, tay jay San Fernando. Kat ano sa mun lakay. Wen, ijay kami barak sa maturog. Sabado, wano, Domingon to, inton makawidak. Imbag mo tadan trabahom. Tapno matulungam tumot ti inam. Tapno saan da ka tagtagibasitan. Manong! Umay ka man dito'y! Ni mo't hulyan day chay. Apay nga ta. Mabit lang inak man kitaan. Apay ka di hulyan ading ko. Mapukpukaw ti duldulin ko akwarta. Ah. Awan sa bali nga imunag dito'y balay. No saan ati anak mo? Umay makibuybuya iti TV. Ethan, ada ka di inalam akwarta? Nanang, bagak matan. Awan ti inalalak. Sana siya tinangala. Gapo iti kinarigat ti biyagyo. Ibaon yun ti anak yung agtakaw. Uray marigrigat kami laing nanang. Saan kami ngagtatakaw? Saan nyo apagbalinan ngagtatakaw ti apo ko yo? Takadaraan nyo dahi tapapabasulen nyo ngagtatakaw. Awanan ka iti mudo nga inanak. Bugbog kawan na kidain. Nanang, pinumpadak. Ala, nanang. Husto daytan. Tamangan nuan niya pa'y ti mapasama kada kayo. Tandaanan nyo, makapadakas kada kayo ti agungat. Kat si kamot manong. No adadakas ang mapasama ka ni nanang. Basol mo. Sikat imang patay kanyak. Katapno awanan ti problema. Pumanaw kay ti sularkaw. Saan kayo akasapulan? Sige, pumanaw kami. Total, saan matlaang nga anak ti trato yo kanyak? Katlipaten dakmatan nga anak, manipod ita. Ngam Lucas. Umay kayon, agawid tayon. Agpudno ka anak ko. Nagtakaw ka kadi, ha? Nanang, saan ko ang marami dayta? Awan tinagtakaw ko. Diyak pa'y napadasan tinagtakaw. Jackpot siya na maaramid ti anak tati agtakaw. Nasaysayatan na pumanaw tayon. Ala, mapan mo kasarita ni nanang mo. Agkid daw ka iti uray basit lang asular. Ang mabalin tayo apangyalisan dito'y balay tayo. Bagbaga kung to'y balay tayo. Ialis tayon. Kailalamot na ito'y. Pakakitaam idinapigsapay ti birok mo. No amukla ko maapapanawan na tayo matlaang ni nanang. Saan ko man adito'y tinang ipatakdarak iti balay. Sige, tamapan ko ka sa uninanang. Patsak nga umanugot day jay. Pasensya kayo nanang ha. Idardaras ko ti agarami diti uray kalapaw pay lang nga pag naidan mi. Sakbay ang mapanak agtrabaho. Talagang aming ngawan asiti inakanyak. Ay, ayos laeng, barog. Ado pa'y ti kayo di tasirok ti balay.
Uray alaang mo, no ka sa pulam. Ay, alaman nga rod, nanang. Imbag kayo pa'y. Tamaasi kayo kada kami. Ngamok matirigat, barok. Kasta kami mat itinay di asawag. Narigat mo ti panagbiag mi. Kan, anak ko ti asawam. Iso atulungan kayo, ah? Di kay madanagan, nanang. Numalpas ko lakit dito ipatpatakder ko akalapaw mi. At daagur uray at trabahok. Matulungan kayon tumet. Sanak, ba't ngagdaw-dawat iti supapa, akbarok? Makitak lakit di anagin awat ibiyagyaw. Naragsak ako. Nalpas matlaangan ti kalapaw tayo, bakit? Agpakada akon. Mapana kon iti pagtrabahwak. Agan anad kalakay. Anadam ti bagim, ha? Uray si kamet Saan ka unay nga agpakpakarabi iti trabahom? Narigatan. Kadag may saka nga agawid. Adayo pa'y matipagnaam. Awan mo't tinaluko at tao dito'y lugar tayo, lakay. Sa bagay, ang awan kastay agan anad. Lakay, medyo dakalan tinaurnong ko. Kasano kat duatamat nga agtrab-trabaho. Amangan no kayat mo apadakalan to'y kalapaw ta. Jak pa'y masango. Mabayag pa'y amalpas ti trabaho mi. Urnungam latan dagitit itad ko akwarta. Padakalan tanto ti kalapaw ta. Inton malpas da ito'y trabaho mi. Aywan gayam. Birthday ni nanang inton umay alawas. Agawid kanto, ah. Kasta ka di. Apag iso nga rod. Saan mo nga ilaklako jay may sa atarakan ta ababoy, Parjenta inton birthday ni nanang mo. Anya? Partsem jay tarakanta? Katuen, ado matik aruba. Ayabam to amin ida. Panagyaman ko kininanang mo day jay. Kan kastamot ten, akayat ko nga iparabor ti basit masapsapulak. Tabareng dakdakkel to ti supapak na. Alaman laangan, no iso ti pakaragsakam, lakay. Daytoy, ti pa-birthday kada kayo, nanang. Kas panagyaman kumatan kadagiti amin atulong yo kada kami. Ay na, sobra-sobra mo't daytoy, barok. Ay, maragsa ka na. Gaputa, itala ang mapadasak ti aghanda, iti kastoy kabungga. Agyaman akuna, ay barok. Awanan yaman na, nanang. Ne, at dagsang pat abisita. Na kayon timang sabat kadakwada. Ibagayo ang mga damatan. Ay, wan barok. Sige, panawan kayo pa'y ditaw. Lakay. Naripatak mo tan abinagaan ni nanang mo. Adan sa amin dito'y dagiti kaaruba da. Malaksid iti kabsat mo ko ni nanang. Awan bibiyang kon kadakwada. Jakmat imbaga nga imbitar mi da. Wan angam, kasla nagmadimat. Amuda nagparti ka, ngam saan mo nga inayaban ida. Saan ka di pinapanaw da tayo? Saan mo ka din amalagip da ita? Lipato mong dayjay lakay. Tinapatag, napintasan ti kasasaad ta. Baka amiris dan tulad da kamali ti inaramid da. Saan? Jak tumalipatan ti inaramid da kanyak. Kaslaim belang da kun iti kasjay nga inaramid da. Tatang, nasabat ko itay ni Apong Lydia. Kat, anya man ang timbagbaganakan ka. Saan na nga imbaga, nga damanin na pukaw akwartada, kat pabasulan da ka manen? Saan, tatang? Dinamag na. No agpaiso a birthday ni Apong Winang idikalman. Kat, anya timbagam? Wan, kunak Dinamag na pay. No sikati nagpaparte iti baboy. Anya timbagam? Wan, kunak manan na. Kat, anya ita? Siguro, umapal ita dayjay. Iso kuma, tinaipartyan iti baboy. No saan na tayo apinapanaw? Amuyo ka di tatang. Nagsingpat itay nakisaw kanyak. Saan na nakaslay di? Aka na yung nakabugbugtakan. Talaga akas ti ugali tinalaing a tao. No adda kayat da. Simangpat kagayaman bakit? Andyan ay dagita. Prutas, kan agluto akman iti bulalo. Nabayag namin asaan tayo ang nagsida iti bulalo. Kastaya, mayat Ne, talumat asupot dagito'y prutas. Wan lakay, kukuha tayo day tamaysa. Kukuamot ni nanang day tamaysa asupot. Kan, itad kumot ka ni nanang mo day tamaysa.
Napananaya di anak mo, ta ibaon ko amang ipan kadagita aprutas. Asino tinagko na nga ikam dagi di atat tao? Ha? Ninanang mula ang ti ikam. Lucas, saan ka matan nga agkurkurang? Saan mo kumamot nga imutan ti bukod mo nga ina? Katsyak nga anak da. Anya ti inaramid na kanya kiti. Nasayat ka di ti inaramid na? Nalaka kamutan na makalipat? Baybayam ka din. Pakitaamlat na iti nasayaat. Taagbabawin tumutla ang iti inaramid na ken ka. Basta, nasakit pa ila ang tinakam ko kadakwada. Anya adakas nga angin tinang iturungkan ka dito'y Julian. Kuang amin manong. Nagrikapan ti kumpanya pagtrabaho ka. Kat anya ita? Maditirik na ni nanang. Saan ko amin na maikat gatangan iti maintenance na. Umasinaga kumakan ka. Tas ikapay lang ti gumatang iti agas na. Kan lumabalin. Ipanta ko maiti doktor. At damat lagay masapol yung kanyak. Idi, naglalastog kayo akas laawan kasapulan yung kanyak. Pinapanaw dak, akas la sa anak akamang ti pamilya. Manong, pakawanan na kami kuma. Lipatan tayo kuman tinapalabas. Ipagpagapumla kumakan ni nanang. Kaya't ko pa'y nga agbyag ni nanang itinapaot. Pasensyakan, awan maitulong ko kada kayo. Sika ti paborito ni nanang nga anak. Iso akargom ni nanang. Sige nga rod, manong. Agpatuloy ako na. Kat pasensya ka na, no nadisturbo ka. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka, Lucas. Saan akas na ti ugali ti sigod a Lucas an amamok? Punasam ko matigura iti barukong mo. Sakbay amala daw ti amin. Tsaka mo, maging gaita. Saan mapukaw iti lagip ko ti panang irurumunda kanyak idi? Iso nga agibalbales ka. Sika ti addaan ita. Kat awananda. Saan mo kumamot atuladan ti inaramid dakan ka idi? Tano aramidam da ita. Awan mo't laangan ti nagdudumaan nyo. Denggan na kumamot nga asawam. Agbabawi kan tumutlaang no adadakas ang mapasamak iti inam. Sige. Ipagpagapukan kang asawak. Aramidag ti pagayatam. Gaputay ayatan ka. Jak kayat ngagsakit tinakam mo kanyak. Ne, manong, si Maruno kamat. Irubuat mo ni nanang, tay pantay di ospital. Agyaman ak manong, kunakon kat. At daan ka itinasaya at panagpuspuso. Ti asawak ti pagyamanam. Gaputa isuti ng pilit kanyak. Uray pay, gaputa imay ka. Kaya't asawan day ta, napatag ni nanang ka. Ita, nasaya atan ti trato da kanyak, Mr. Lonely. Simaya at maten ti kasasaad ti inak. Kat ita, naikat maten ti gura iti barukong ko. Gapo iti agtultuloy apanang bagbaga kanyak ti asawak. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Lucas. Agyaman ak pagayam Lucas iti daytoy apakasaritaam. Nagasat ka iti asawam. Gapo taam muna ka nga isuro iti nasayaat. Kasta ti rumbang iti agasawa. Agtinulong, agbinagbaga, ken agpinnalagip, no addat makalipat. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Lucas, manipod Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.